jongjong mahita saluhutna. Udul Mahita. Marede Mahita nomor 110 sada, ayat sada Rodi 2, Pati Bulbema Sangap Nijahoba Debatata. Sa
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Tigordo akadalan di Jehovah, jala halak partigor mardala disi, alai anggo halak parjahat, tarsuladi dodisi. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata para siroha jalan abonar. Mauliate hudok kami. Ala di babicarho tuhami barita nauli. Namanodangi rohanami. Ayalani iubain hutadahami o dohot lomani roham. Dipangido rohanami naing mangulahon lomani rohapami saliling dingoluon. Jalan yang martua hami bahenommu. Sai parbadiai marohanami marhite-hite todim. Jala pargugui mahami mangorom hisap-hisap dohot manggotapon roha portibion. Sai palas marohanami manguloiho alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Tangi hokamuma patik ni debata di minggu 10 dung Trinitatis ima natar surat di sada Korin biduonom ayat 20. Ayar gado hamu ditubus dibaheni pasanga pamuma debata marhite-hite daging muna dohot marhite-hite toddimuna ay debatado napunay atong rak mangidugugo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon nahobar tupati mi. Amin.
Dohotima dosata tu debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargugu naso hatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroham mida hamatean ni perdosa. Mula manian perjahati tu madikodalanna asa mangulu ibana. Ido dipangidoroham. Alani ubain hupangidohami. Sai suddati ma turutorum. Asa unang mangonai betu hami. Saisi sasudi dosa nami. Asa mangulu hami di bagasan asini roham. Sai pargugui mahami. Asa margugu hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen baga-baga ni debata taringot tu hasesaan di dosata. Songonodo hatani Jahoba. Una koma biar. Ayaudo siluluhoko. Nunga pola hujau guarmu au napunaho hasangapo ma di debata na dikicang. Amin. Hatani debata turpuk epistel imana tersurat di Heber 12 mamuka siana ayat 10 alu sah rodi ayat 20 sia. Aidang didapot tok kamu na tarjama na marsigorgor di bagasan napi manang hagolapon haholomon rodi haba-haba. Manang pakuling ni saruda dengan sarana mehata. Pola mangedehelek akan obigisa. Ulap tunasida kita tomang hataya. Aidak tartaun nasida paksai nama dok molodais dorbia tuduluk ikon matei dangguran. Pola dedok sinusa dibayani sok panginina terudi. Hata hutan doau jelas alutnya. Alai dolok sionido didapot tok kamu dohot hutani debata na mangului ima Jerusalem na di banwagi cangi. Dohot suru-suruan namar loksa-loksa ima luluan pesta boloni. Dohot kiranya perjulu tubuh akan tersurat di banwagi cangi. Dohot debata si uzumi saluhut. Dohot ordini akapartigo nang lipas. Dohot Yesus panguluni parpadanan na barui. Dohot mudar na mangurasi parsuara na dumengkan unang mudar ni si Abel. Jagamahamu sotu dijuahamu ibana nama kulingi. Hai molo garis somalua nasida nama jua ibana nama maksa di tanahmu. Lama hitama anggota tudangkan ibana nasia banwa di cengat. Tano odo dihutur suarana ujui. Alai yang gonuaeng merbaga-baga do ibana songonon. Sahalinari doau makuturi. Dada holat tanaon. Dohot ma banwa gijangi. Alai hata namadok sahalinari patuduhon. Nanay muda na terkutur. Iman na kinokpaon. Asahot na so terkuturi. Dibaheni. Mauliate marohatta ala tajalo harajaon naso tarhutur. Marhite-hite ido gabehita parhalado halomoan ni debata
mardongan biar dohot hadaulaton. Ai aki nama malam bodi batata. Ido sahakna martua doakan na tumangihon hatani debata. Jala naupeopsa. Amin.
Tahati dakko maha porsiao tai, songon nahinati dakko ni dongata saha porsiao di sadok portebion, rak mahita maka tidak kosa. Au porsia di debata jahuba, ido ama pargugu nasu hatu dosan, natu mopalangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe siat tod di parbadia, adorang so habubuhan, ido tuhatan atau maon na bernit, di panghuman ni silatus, nama terpajal do ibana di hau pinor silang, na tuat tu banua turu dong ditanam, na mula mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata jahuba, amanai pargugu naso hatu dosani, di sima ibana pemamulak sugut tu tanaon, manguhumi halak na mangulu doho namate. Au porsia di toddi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen nakka nabadia, doho dihasisan ni dosa, doho dihatai namadog, mula mangulu do sogot daging ni halak nang mate, doho dihanguduan nasora suda. Amin. Hurian itu hata tabigima tikting di huriata di bagasan mingguta sadarion minggu tanggal 21 Agustus tahun 2022 gowarni mingguta sadarion imam minggu pasapuluhon dung Trinitatis di mingguta sadarion papungupelia dohita tu dana pensiun HKBP tapasahat may tu box na martutup na botar. Inganan pertanyaan lingkungan taida ma di stensilan narong dihita. Namar bagas na perjulu tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu pabagacom ma calon pangoli padita Surya Bakti Misail lubat toruan sarjana teologi ruas ni HKBP lubat julu resort si Pahutar Selatan. Anak ni amata Dr. Andrews Jackson lubat toruan nahinan tubuh ni inang Linda Wursenturi sian pacur napitu dohot Yunita matondang sarjana ekonomi boru ni amang Luhut matodang nahinan tubuh ni inang Tiomas boru si Barani sian si maung huta matodang lingkungan duduk sini ruas ni HKBP Piaraja Resort Piaraja sakap amas-masuon dari Selasa 23 Agustus 2022 di HKBP Pacur Napitu Resort Pacur Napitu. Paduahon titing sada dohot 2. Naing majalo pasu-pasu pabagacom ma calon panguli Rianto Huta Barat. Anak ni amang Ramses Effendi Huta Barat. Tubuh ni inang Mutiara boru Sitompul sian Huta Barat Pahai Julu. Ruas ni HKBP Lumban Garaga Nahornop Resort Onan Kasang. Dohot calon orwana Mise Arsida boru Lumban Gaul boru ni amang Agus Lumban Gaul nahinan tubuh ni inang Ris Delina boru Lumban Tobing nahinan sian si maung harabil ruas ni HKBP Piaraja Resort Piaraja sakap pamasu-masuon di hari Selasa 23 Agustus 2022 di HKBP Lumban Garaga Nahornop Resort Onak Kasang. Patuluhon titing parjulu naing majalo pasu-pasu pabagacoma calon panguli Tony Roy Simbolon anak niamang Ramli Simbolon tubuh ni inang Rumenta boru Lumban Tobing sian lubat jurjur lingkungan More luban jurjur ruas ni HKBP Piaraja Resort Piaraja doho calon orwana Relita Gusanti boru siagian boru ni amang siagian nahinan tubuh ni inang N Simamora sian tapian nauli ruas ni GKPI Simorakir Resort Simorakir sakap amas-masuon di hari Senin 20 Agustus 2022 di HKBP Piaraja Resort Piaraja. Pesta Gotilon di hari Minggu 22 Agustus 2022 tapatu pada ulaun Pesta Gotilon na di paubuk tu peresmian rumah dinas Padita Resort domu tu Pesta Gotiloni di parade huriata do amplop Pesta Gotilon si pasahatota songon peliata do tuhani akub ni eme jala marsi pangano do hita di uloni
Ulau ni dipatupa di permingguan pukul sia wib manang sahali permingguan. Pasahat tohonan padita. Di mingguta sadarion di patupa huriata HKBP do ulaun pasahat tohonan padita tu 50 sia halak calon padita di gereja tahun. Ni uluhon ni opuye porus HKBP padita Dr. Robinson Butar-Butar. Ulau ni di patupa di permingguan pukul 10 wib nani hasuhuton ni HKBP Jatiasi Resort Jatiasi Distrik 10 Sia Bekasi. Retreat sekolah minggu dohot guru sekolah minggu dari Jumat 1 Sabtu 26-27 Agustus 2022. Borhat do yana kota sekolah minggu horong tolu rap dohot guru sekolah minggu madohoti retreat di Samosir. Niuluhon ni inang Bibel Pro Ertile Boru Santuri dohot inang Diakones Tama Boru Sihotang. Songonima titing di mingguta taringot tu titik perepengon taidama distensilan na adong dihita. Tikyon pinasaha matu HKBP Jatiasi. Niurutan Mamanjaha titing Sian Huria HKBP Jati Asih Minggu 21 Agustus 2022. Sada Romawi titing namasa. Sada ruas natamba. A. Mulai minggu sadarion gabe ruas ni Huriata do keluarga Daniel Hasudungan Muta Barat Inata Rika Mona Lisa Boro Simangonsong Narosian HKBP Kebayoran Lama Jakarta Selatan. Nasida maringanan di PPI Blok Awalu nomor 10 Sia masuk wek onom. Nomor register 2210. B. Nunga gabe ruas Nihuriata keluarga Amata Martupa Lemaju Sihombing Inata Nora Indrawati Purba Narosian HKBP Pakat Resort Sosor Goting Dolok Sanggul. Nama ringanan di Jalan Boeing nomor Tolu A RT 5 RW Tolu Jatiluhur Klaster Puri Bukit Hijau 102 Jati Asih masuk wek Sia nomor register 2210 ada. C. Nungagabe ruas Nihuriata keluarga Joseph Hendrik Bonar Sianturi Inataruli Las Rina Octavia Boru Manulang. Nasida maringanan di Klaster Greentown 2 nomor Sia RT 2 RW Walu Jati Asih masuk wek Tolu nomor register 2212. Napa duahon titing perbagason titing parjolo naing manjalo pasu-pasu perbagason ma Haryanto Simamora anak ni Amata Anton Simamora tubuni Inata Herta Boru Siringoringo ruas ni HKBP Jatiasi. Nasida maringanan di Jalan Aktivitas Kampung Kebantenan wek Tolu dohot nanaeng Orwana Junita Lisa Veronica Boru Panjaitan Boru Niamata Ojak Halomuan Panjaitan tubun Inata Porman Boru Pardede ruas ni HKBP Rawamangun. Nasida maringanan di Jalan Abdul Rahman nomor 10 RT 14 RW 08 Pulau Gebang Cakung Jakarta Timur. Nasida naing manjalo pasu-pasu perbagasan imah di hari Sabtu tanggal 10 September 2022 di HKBP Rawamangun pukul 8 WIB. Tolu penabalan pandita. A. Di minggu tasadarion dipatu pada ulawan penabalan tu 50 sia pandita HKBP naniuluan opui eporus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar di HKBP Piaraja Tarutung. Jala Huria HKBP Jati Asih Tongon na gabe tuan rumah di ulaoni. B. Borhat do na mewakili sian Huria HKBP Jati Asih Tolu Pandita dot aka amanami nanami fungsionaris suangsone rapon dohot aka calon sintua na tongon mangihuton napak tilas misionaris HKBP na gabe bagian pembelajaran learning calon sintua
andorang so manjalo tohonan nasida di bulan Oktober 2022. Torop ni perwakilan sian HKBP Jati Asih ima 22 halak. C. Diaka ruas nasoboi mandohoti acaraon secara onsite boi mamangihuton marhite live streaming di link naung disagion di WA Group gan Uik. Opat, panitia tahun kesehatian. Di hari Minggu naro tanggal 28 Agustus 2022 pukul 12.30 WIB di Patu Pado parmingguan tu aka ruas nihuriana berkebutuhan khusus manang difabel na di Patu pas sahali sabulan maringanan di gereja Gomos Pinangido tusude ruas nihuria asata sosoima aka ruasta naboi mandohoti acara parmingguani. 5. Diakoni sosial. Hombar tu program rutin di bagasan sahali tolu bulan, seksi kesehatan diakonia di Patu Pado ulaon aksi donor darah di hari Minggu tanggal 4 September 2022 masuk pukul 8 WIB maringanan di Pendopo Sada. 2. Romawi, warta parhepengon tajahama di lembaran titing manang boy tajaha di iwarta naung disagion di Ganup WA Group. Songonima titing HKBP Jati Asih di bagasan mingguon tuha tama nama masu-masu hita saluhutna. Mari demahita 235 mamukasyan sada 22 tupalhu naumuliho o Jesus ki di rohakon. Nomor 750 tulu lau majakon hatani debata. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Kristus nahina holongan. Hamu akamang dot hamu kainang napo sebulung remaja soni nang dana petahe
akan hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus na marpungun waeng marminggu rabdot hita di HKBP Pia Raja Tarutungon songoni manang na marminggu di HKBP Jati Asih dohot dia keinganan na maragami dijabu manang di pardalana pe hamu saluna horas madia musaluna hata ni debata na yang mamakulingi hita apala di bagasan sada minggu nama carikok di HKBP ima dinanaing pasahaton ni tuhata tohonan hapa di tahun tu 50 sia halak aka anak do boru ni huriata naung mangarade na say leleng marite na marsikola jaladong dotong na marsikolai dohot na praktek saliling walu tisia tauma nasida mangarade 5 manang 6 tahun marsiajar tangarong rate 7 tahun tangarong ate 3 tahun praktek dau lumeleng sian na parade dokter ate dokter perdagingon ima berita nauli na nang mamakulingi hita na tersurat di buku ni panurirang Yesaya bidu 50 walu mamuka sian ayat sia B saat ro di ayat 14 songono do tersurat di sini molo di paholang ho sian tonga-tongam pangarupawon tudu-tudu ni jari-jari dohot pakuling hajahaton jala dilehon hoa sini roham tuna male jala di pasabam ho rohani nadangol jadi bitsar ma hatiuronmu di bagasan hahulum jala hagolaponmu tudoson hosniari jadi saya toktong ma tugu-tugun ni Jahobaho jala pasabamon naroham di akka inganan narahar jala papironna holi-holim gabe tudoson porlak nasiniraan doho jala songon mual na sodung marsik jadi Paulion ni aka anakmu ma aka pasi-pasi sian narobi pati dangonmu ma aka ojahan marsudut-sudut jala goaron ni halak maho si Pauli aka riga si totas aka dalan balobung asa hainganan molotung di taitiho patmu sian ari sabat mangulahon lo meniroham di ari habadiaoku jala di goarho ari sabat ari hasoloan marmulia dia kajolma nabadia di Jahoba jala di pasangap ho ibana unang diulau ko akadalanmu unang diutoko lo meniroham manang marhatarari jadi marlas niro hamaho mida Jahoba jalau manugioko di atas akka butul-butul ni tanoon jala parmudu oku maho marhite-hite parjabaran ni si Jakob oppumunai ai pamangan ni Jahoba do mando songoni ido sahatna
Hamua kamang do tamakainang. Martua do hita ruas dohot partohonan ni HKBP ala hita sude dung tardidi tu bagasan gowarni debata sito lusadai nunga akanang pinatigor ni Jahoba jalalani hita sude ima akka na marhadaulaton orang-orang yang saleh, orang-orang yang disukai Tuhan, orang-orang yang tentangnya Tuhan setiap hari memikir-mikirkan berkat-berkat apa yang kita butuhkan untuk disediakan. Martua dohita akanaung pinatigor ni tuhata mariti anak na Tuhan Yesus Kristus. Gabe akka namar hadaulaton yang dimampukan Tuhan seperti pada waktu kita maka tidak ko kaporseaon mangalo nasa najat jala patubahon nasa nadinggan sadarion hamo kadongan hatani debata na pinasahat ni panurirang Jesaya na yang manukut tu hita ganup sadia tibodo hadaulatom biasa-biasa saja kah atau sudah naik kelas naik kelas asa molodung sahat hadaulatomu tu hadaulaton na hinalomoni debata jakonomu ma idaommu ma dengan bahasa ni debata di ngolum dakolan di ngolum sinuaeng alai marsudut alani hata ni tuhata nanaing mamakulingi hita di bagasan sadarion rikot tapamana topi naima hadaulaton na hinalomohon ni debata dia mai adorang so ayat tahun ayat sia tarumobi ayat sada 1 ayat 5 muruk do debata marnida bangsoi manangisepe na marpuasai alai manidus dongannya jolma dialog debatado na songoni hadaulaton ima berengon saleh ale ditiddos diwain kuk tudonganna jolma dijabu di masyarakat doh dinganan ulon dang i hadaulaton na di halomohon di bata atong dia do adong tolu anggota pamanat ma na tuluon na parjolo ima na ginoaranna self protection, menjagai diri dari kejahatan, defensif, mempertahankan diri, jangan sampai kejahatan mendekat ke dalam hidupmu. Defensif, protection, paholang dirim, sian pangarupaon, nama nidos donganmu, paholang dirim. Unang pajonok-jonok tusi. Ngabiahamu. Sadar dohamu malu mangalakas yang menugut niari dung hehe. Satu namodum muse. Bertekad doho paholangommu dirim sian penindasan. Paholangonmu dirim sian hajahaton. Pangido magogo tutuhatai asa di bagasan sadari di patau debataho di partot di debataho madahon dirim paholang dirim sian hajat managuari self protection talumubi akan naing majalo tohonan habaditao sadarion 50 siahala unang anggar jago ho padita duao
lao tu san, lao tu son. Oh no, be careful. Partonani Kristus doau. Kebal ninu. Oh no, be careful. Paholang dirim sian hajahat. Paholang dirim sian melakukan kekerasan terhadap anak-anak yang kepadanya, yang kepadamu Tuhan menyerahkan anak-anak sekolah minggu kita. Padao dirim sian, paholang dirim sian kejahatan seksual terhadap anak-anak. Di pasahat akan atoras danahi si tangia konomu ajar horomu sotung di baik kotusi hajat. Paholang dirim sian hajat. Walau suku kita sudah hamu kadongan na di HKBP Piarajaon, di HKBP Jatiasi, di Sandok HKBP nunga beha hita hadaulah tota. Bertekad doho paholangonmu dirim sian hajatan di berbagai bidang kehidupan. Manang lomodo roham pajonok-jonok ko dirim tu hajatun. Inna roham tole mak tongguan non lai batu gereja minta pengampunan dosa. Inna roham no. Ima sada hamo kadongan. Kamang na tua-tua akan natoras na posodo pe sahat tunat matua paholang dirim sian penindasan dari kejahatan. Paholang dirim sian fitnah nama katahon jolma menghakimi patudu-tudu songonon. Nimu paholang dirim sian. Apalagi di era medsos jaga jari-jarin sotung ruar sian jari-jarimi na menghakimi na paroa-roa dongata jolma na menciderai nama baik ni dongata jolma. Ngabui dohonoku sone purs ni huriat tangah tamat hita disi amo kamang do tamo kenang manang danggope ikon berbenah dope hita ngatibo hadaula tota sian sisi self protection menjaga diri jangan sampai dekat-dekat kepada dosa. Ya dong canda adok kiasa ada pendeta senior lawai bana tu belada betul kamu do di belada kan adong go di belada sada kompleks songon na di Surabaya ini tempat seks bebas, toy, ima alat-alat mainnya pengarung di sini. Jadi roh atau pandita senioron, lain maboto, aduh diulah laut di son. Laut mana? Bungi bereng, nama bereng mah. Bahasa laut pandita itu sih. Nama mereng-mereng do, tong kan? Nama mereng-mereng, nama persiajari diulah. Ale molo diuduti, olo doi bana gabe, pajonok dirina tu. Dos doi tiki hami poso, au di bajabi. Adong do siap bangun arah tu perdagangan nagin warana Bukit Maraja. Ade, Bukit Maraja. Oh lo ruas ni huriata, pasomal-somal tu si. Dungi ho nama ibana tu HIV AIDS. Oh nama tu penyakit kelamin. Ditiki Orde Baru, nah jotan, halak Kristen, nang halak Kristen di Indonesia, ala nunga disegai mental ni Soeharto, tak jonok-jonok tu korupsi. Hamu kamang do tamu kenang argas itu tu dong olum, di peleho tu hatta tu ho sana asa di hohang ulun manoktongi paholang dirin sian hajatu masada hadaulaton nadi halomohon debata alain apa duahon ima hadaulaton na proaktif going out lao manurduk ko tangan manurduk kon asiniroha tu nagali marnudukon arsini roha tu nadangol pasabam rohani nadangoli
Odo hamo kadongan ajaran na ni ajaron itu hata Yesus dohot aka apostel tong. Idoban na sanga jala pola di do ibana tu kasisian. Mana nga na binaenmu tu sadasian aka anggiku na meton na tuau doi. Jala molo di baik kosong ni jalo onmu ma harajaon ni dewata. Dakolan masuk maho tu harajaon ni dewata. Alai jalo ommu gabe parna puna di harajaon ni dewata hita. Molo tabain na songoni. Proaktif. Mangeleon asini roha tu nadangol nagale pasabam rohani nadangol. Ope husuku maju hamuan non setokin. Nungai tak ni dia. Hadaula tommu di son. Manang hulit doho disipas-sipan ho dungilau mate. Marsak mau memikiri tu dia martakon. HP subui buah nomu nanggo sotik tu banua toru. Itu kan? Dang adong bui buah nomu tu banua toru. Alani bisan sadihari met pei patupa ulaun manurduk kontanganmu tuakana gale dohot tu akka nadangon anon taringot tu na nomor 2 on baino kudu anon refleksi no bidang ala napa tuluhon ima keep the Sabbath parbadiai ari minggui. Parbadiai ari minggui. Ale menarik amo kadongan. Dan apalah parbadiai ari minggui di bain nomor sada. Nomor tolu di mana? Jala siapa nurirang don. Puasa, ai songonon tiki di bangsoi. Bagas joro ni debatana di Jerusalemi macai yuli macai badia sai ditangyakon ganup bangso ruas ni bangso Israel di sado tano Judea dot utara do na di sadetiki ikon berjarah ibana tu bagas joro ikon martangiang ibana pasahat akapilian alai di partikian ni si Jesaya nappe songonina sida alai saya ditidos aka namemet ditidos aka namemet ondo nuaeng hatani dewata tong tuhita mangihuton statistik di sadok portibion kaum milenial di Indonesia do na paling tibo semangat beragamanya religiusitasna macet tibo siana ka bangso di Portibion alai pada saat yang sama di Indonesia ondo tong macai godang tindakan-tindakan kejahatan yang dilakukan oleh anak-anak bangsa termasuk di tiki era digitalisasi seks online lomo hiya rohani akar remaja do naboso judi online lomo hiya rohana sampai tu sada kasus nabalga na mengancam marwah ni Kapolri Polri muncul alani judi hatan itu hatta tuhita ruasnya KBP dengan situ tudo mar minggu ita martangnya kita alai di ngolum si ganupari sotung gabe di tidoso na met sotung di tidoso ya na komi ala orang pistarna ina mai songgahiho setiap hari ade ala bata dong saya pistar manyan gelekon tibo sikolana neon akan aso pistar gelengna itidoso di baik kotoruro hana dang dia pulih ho dang disemangati ho alai justru di leai ho gabe lari mai mana siap bagasta
gabe anak-anak nakal, gabe anak-anak jalanan. Unang tindos, apalagi unang tindos hasyami, inang dijamu. Jala jami taon macayapit tuhita ruas ni HKBP na adong di Tapanuli Rayaon. Ala nung gabe 90% boban manarihon keluarga di pasahat tuina. Anggo amai santai saja. Minum kopi, merokok, berbatang-batang. Gari ada berbungkus-bungkus aja. Berbungkus-bungkus. Apeina dio pamayana konna namek meti dihuti ma narikot di hauma jalasian hauma bono na tujabu dung sahat di jabu ibana dope marhobas parade si panganon ibana dope manuci ibana dope manario sudi akamang dot akka naposo bulu ngadi dia hadaulatom disi toru dope hadaulatommi nak penung ngadi patigor de bataho alai pamanat ma disi nuai ngamo kadongan out sugari dang pasahat tohonan hapad di tahun tu 50 sia halak hita sadarion gajang dupe bainokku jami tahun uluron nak kapimpinan di sana mang sekjen mang kadep hatok mapu ngai lujo puyan no alai molo sawatit narion refleksi amo kadongan songono matakas ni hatani tu hata tuhita noaeng beha mahita mangudukon do mangulahon hatai na parjolo lakin ngahuonai cek hadaulatom tarlubi na padua surdukon tangami patu pa asini roha tu akanagale behado hita mangulahonon songonon hamo kamang dota mokenang au kebetulan saya longgor aku di Bangsota Indonesia alai tiki posoro piau ngamar sekolah di Inggris negara yang sangat maju. Dungi mangula doau di Jerman, negara yang sangat sejahtera. Ale mangula sahat doau tu Afrika, budak di sini negara miskin. Sahat doau tong tu Cina, negara komunis. Hutibang tibangi mas, songon dia do halak Kristen di Portibion, mangului hatan itu hatta sederion. Songot dia nasa laon, jelas songot dia tujulu. Mangului hatan itu hata ima, ia hadaulaton na di halomohon debata. Ima da kolan self defense, alai kom proaktif manarihon nagale dok nadangon. Dala da kolan marminggu, marah sabat, alai kon sahat do tuna patupa ulau nadenggan tu aka nadangon. Upamanat ma bangso-bangso di Portibion. Molo komunis, sistem komunis, danga dong nama naon rakyat, ai di sarihon pamareta. Alai sudah hasil ni ulaun ni rakyat, dijalo, dibuat pamareta. Berhasil lo negara komunis, sahat tuna hadadabu ni komunisme dang berhasil. Idamu Korea Utara. Marpugus. Alai dung mulai dibuka negara komunis tu pasar bebas. Alai tong komunis mulai ma nasida dinggan. Alai Indonesia dang mamakeon. Kita dang komunis. Upamana matong Amerika. Adong dua partai di sini. Sada partai Republikan, sada partai Demokrat. Republikan mando ikon satoru-toruna pajak niak kanamora bayenon. Asabui nasida lama mora membuka peluang-peluang kerja. Alai molo adong nama naon song na pinang nido ni jesayaon ibasobu.
Roma Presiden Obama, Demokrat, dang boy songoni. Sudah rakyat harus ditopang untuk bisa berdiri di atas kaki sendiri. Ido bain mana Obama care. Manang isi namar sahid nak pisorok kebena ikut di sarihon negara. Alay dong mak di tongah-tongah ni komunisme dohot nah di Amerika di tongah-tongah ima nabi naen ni Jerman, nabi naen ni negara-negara Skandinavia. Songo dia kapitalis do nasida alay dong do sosialisme na macai tibu dang jadi nanggo sada rakyat dang marsikola, dang jadi nanggo sada rakyat marsahid dang adong diubati, dang jadi nanggo sada rakyat nasotuk habis taranna dang diboto manang ala ditopang marhite sosialisme. Omma sarihon akka kaum difabel di sarihon garia de sape boy nasida mangula tarlumobi negara Norwegia di patupa nasida sada program na mangurupi akka rakyat naso adong hatawon kapitalna ima marhite naginuaranna universal income grant. Ima bantuan tunai so ikon gararon alai pakeon ni nama jalo bantuan ima lahu berusaha sian na met satu nabalga. Di Namibia dibayani basic income grant. Di Kanada di Patupa, di Norwegia di Patupa, di Finlandia di Patupa. Ima dibantu sudah rakyat nasotuk. Alai sedia danana boy sian dipanakok sauti pajak. Boy sian hasil-hasil tambang. Boy sian pendapotan nikota di sariotusi. Asa berkembang mah sudi. Songon dia kita Indonesia. Top mulai. Dia memulai na. Dibonai Presiden Jokowi do marhite aka kartu pintar, kartu sejahtera, dia muse kartu prakerja, itu kan? Muse inang kartu sehat, jalan marhite BUMN dibain aka bantuan yang sedikit bunganya, kredit usaha rakyat, KUR. PNM Mekar, Permodalan Nasional Madani Ekonomi Keluarga Sejahtera, BPUM, Bantuan Produktif Usaha Mikro. Oma rumangna, Bang Sota ikon punya sistem asa akan nagale, nadangol di tengah-tengah di Bang Sota. Boleh maju. Molo songoni, taida ma akapasu-pasu. Nah di do tuhat tamarite si jesayai na parjolo ima adong 10 besar hati uromu di bagasan haulumu, besar hati uromu di bagasan haulumu molo songoni par hadaulaton ni ruas ni AKBP di dia pehita besar hati uromu, garammu terangmu akan bersinar dengan baik. Ala coba balik saya di beko hati uron ni AKBP mate. Kenapa dua honima nang di haholomo peho labatanna maol situ tu ngolu-ngolumi terjadi kegelapan di situ. Nang haholomomu gabe songon hos niari terang. Itu luar biasa deh. Itu gambaran bahwa yang impossible jadi possible bayanomu di ngulum. Molo parhadaulaton na songon na tuluinakin dalatar mobi na padua huni. Na patuluhon na tabo labo bigi otta songon naka anak dok burung itu hataima. Togu oni jaho baho. Nang di tano narahar. Nang pada masa sulit engkau akan dituntun Tuhan.
Dan ini sudah kita lihat pada bangsa kita, Indonesia, menghadapi COVID yang luar biasa hebat di seluruh dunia. Bangsa kita di Togu menjaga keseimbangan di antara ekonomi dan kesehatan. Kita dituntunnya, dan menurut Presiden Jokowi pada pidato kenegaraannya, kita nomor 1 di dunia. Di Togu di Batahita, ala nunga tau sahon penjangkauan terhadap orang-orang yang kecil dan lemah. Jala pasabanom naroham diaka inganan naraha. Jalan atuma wudupe au kan waing umurhu ngaono 22 ma Januarion. Isi madong aku na songonau tua na waing manang natumua sia nao didok songonon. Papiron nama huli-hulim. Ngabe aho amang natutua songona gale-gale huli-hulim naeng aladang diulah hoko hadaulaton sona pinangino ni hatana sadarion au pebah songona mulai nakok persona kina ngatiup dua songonon ono 22 do pe ala garong do pagurang-gurang kuniba ati ala itu hataman do purus Robin, kalau engkau melakukan itu maka engkau sampai nanti pensiun masih pir huli-hulim, amin. Songoni manang amaka sudut noposo molo dang diulah kita hadol tesonon nang 40 di umurmu nung ngaroaka sahih. Tapi sebaliknya tulang-tulangmu akan diteguhkan oleh Tuhan. Setiap hari diperbaharuinya kekuatannya untuk melakukan tugas-tugasmu yang berat sebagai pendeta HKBP. Jalat tumabu di petahe tu doson porla nasiniraan dohot aek nasora marsi always fresh ati always fresh always green always full of joy ima jabarni namar hadaulaton nasongoni paku bawa temanang na iber kamu songon na fresau saudarion ate isuku namang karet do nakin pas mengaradi hami baru pui sehat do udo taidaman non taidaman non ala lilingan non pasahat tohonani fresh udu ti mamar hadaulaton molong ngadi helalaho memang sitong do borus nami ayao pe do sabutulna na hulaon siado pokon mangurus dak dana pasti kolaun dak dana satibutibona mangula di son untuk usahaku ala hubereng memang nak pesongoni tetap saya dikuatkan Tuhan huli-huliku molodung rapo huli-hulimi tangbe modum nama peak nama di podomani pihak nama di kursi rodai omma barita nauli tu hita porsia doho di sima nondang molo dak porsia orang dapat ale molo porsia ho ida di tengah-tengah ni ngulung jala natuma bodope patidangumuma aka ujahan marsudut-sudut patidangonmu aka ujahan ni dok nyon gabe pembangun mau meletakkan dasar-dasar untuk kehidupan yang baik. Jala ido hamo kadongan molo di luas samuau pasatonon. Mamuka Januarion 2020 bona atama sentralisasi parebengon. Puasa asa sudir ruas tai nanang di dia penasida boy dapotan pakobasion sian partohonan jalamanang tu dia pe partohonan non generasi mudon pasar ratus soman non hampir 100 nasida di bagasan sabulan talehon tohonan tu dia pe nasida mangula di sarihon debata di sarihon HKBP dan bergantung kepada kemampuan jemaat lokal yang kebanyakan tidak mampu alai on molo tabain songoni holy ni tulang punggung nih HKBP akan hebat karena kita melakukan apa yang firman Tuhan katakan. Imas ada na ikon si pasahaton nuaeng tu hita jaladak kolan hita generasi nuaeng sama tu namangihut ima
Paulion ni aka anakmu pasi sian narubi. Apa artinya ini? Semua warisan-warisan yang ada di negeri kita ini, warisan pahlawan bangsa, warisan yang hebat, tanah Indonesia yang luas, sumber daya yang hebat, itu tidak akan dihancurkan generasi berikut, tetapi anak-anakmu akan membangun itu dengan baik. Muncul masian keluarga, muncul masian saopu, aka pemimpin-pemimpin sian ruasnya HKBP yang membangun Indonesia di atas berkat tanah air yang kita cintai. Pilit molo Indonesia manang warga HKBP dang marhadaulaton songon na pinangido di debata sadarion. Ya, pasti deui dang di halomohon debata hadol. Alai molo dipilih HKBP, dipilih sando ruasnya HKBP, mulai sadarion, tuari-ari naneng roon, ikon na marhadaulaton, nan ni halomohon debata dohita, marhite parjolo, menjaga diri kita, self protection, dohon paduahon, mendungdung, mengurupi akan adangol, secara pribadi, secara masyarakat, secara sistem di negara kita ini, dan kita juga adalah yang beribadah, yang menghormati hari Minggu. Maka lihatlah nanti warga HKBP akan semakin hebat di tengah-tengah bangsa kita. Amin. Martangi yang maita. Mau lihat tema Tuhan di hatam. Nungasidung naposomon pasahat ton hatami. Songon nahi nasi holam munajulu marite panurirang Jesaya tu bangsom nungau pasahat Tuhan hatami takas asahami naung di patigor anak mi mariti mudarna nabadiai barani hami Tuhan mamilang-milangi mangare-mangremangi nunga itap ni dia hadaulatun nami naselaun hadaulaton na hinalomohon mudo manangdang jala songon dia mahami tujulu asi maroham Tuhan pasu mak hatami tatak masado HKBP manang di dia pehami aka anak dok burum nang pinatigormi maringan berjuang mangulu. Patau hami Tuhan, uduk Tuhan kami sadarion, asa martua hami, asa dapotan naka pasu-pasu nasiak koi hami, songon nidok ni hatami, dang holan di diri nami akka generasi nuaing, alai mar sudut-sudut, dang holan akka anak dok burum na holan gabi panonton hami, di tonga-tonga ni bangso nami, bangso na balgaon, bangso na bulunon, bangso na di paluaho sian parhatuba nonon alai gabe pembangun mami ala di roha nami di pikiran nami di pangalakkan nami sai hujagai hami diri nami hu paholang hami diri nami Tuhan sian hajahaton alai lausuhut hu patu pahami akan adingken tu akan adangol dakolan secara pribadi di tonga-tonga ni bagas nami di inganan nami mula-ulaon ale dohok ma Tuhan di negara nami on asabui tutu sita nami gabe negara na maju na sejahtera Indonesia on ala holong roha nami patupa nadinggan secara sistem di negara nami tu akan adangol tu akan met mau lihat ma Tuhan satu kinari sahab mahami tulaon pasahat tohonan hapa di tahun tuaka anak dok boru nami nang paradi dirina nasa ililing asa boy nasida Tuhan pakai ommu manguduti ulau ni huriam tarlumubi di abad pa-20 sadahonon romaho marite todim to di porbadiai pasahat to nani marite naposomon
Para di mana sida sahibul rohana sida Tuhan, unang ganggu, unang leas. Balik sama Tuhan asa. Barani na sida ro tujulum. Di bagasan haud duhon. Doh pakirimon na mangulu na paso-paso mo na sida. Mau lihat madiho. Mau lihat di sude naung manupahi nasa na pinatupa na sida. Asaboy na sida sahat tutikion nuay ngali Tuhan. Keluarga ale-ale akahuria na hinobasan na sida doot akalembaga inganan na masida mangula songon padita praktek. Jala di baga sasadarion Tuhan luas mahay mandok mau lihat tujulum alas songoni madiukap ho rohani haka bipejati asi nyuluhon ni padita resotna tinulopan jala didukung akaparaladu nang ruasna gabe bolahan ama asabui macadinggan uli Tuhan ulau nami sadarion pasang apoko jala mengului paretam Tuhan naikon borak dohami mamaritahon barita nauli tu saddo portibion pasatami tang yang namion mangasaon gornya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mari demeta laos papungo pilihan tujulu. Oh
berfungsi. Belum berfungsi. Tes. Oke. Saha maitan wae ngamu kadongan tu nomor 16 pasahaton tohonan. Marede maita. Ali Tuhan di bata to pamarohana yas di bagasanau jala lehon diau to dinai baru jala na marsiho martangiang maita. Ali Tuhan di bata amanami para sirohana sumurung di dokon anakmu dohami mangido panabi akan burju tuho si suruonmu tu si sabioni mamaritahon hatam tu jolma alani umbai narohami nuaeng tu jolum mangasahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mangido tuho sai topot mahami napungu dison laho pasahaton ulaon habaditaon tu akadongan namion lehon matod di porbadia tu nasida akan naung pinabakitmu asa malo nasida majamitahon hatam asa marhiras ni roha nasida mambuan barita nauli bahen hamuliaon di anak aholongan ni roham ukap jalapatiur maroha nasida asa mian nasida di bagasan ho jala asa tung bulus roha nasida toktong maniop hatam dohot makarikot tunulaon na pinasahatmu tu nasida sai tupahi maulon nasida asa maruli upa nasida rabdot akan na pinarmahanna dihangoluan sogut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Hamu alidongan isuru amata na di banua gijangido anakna Tuhan Yesus Kristus tu tanoon gabe jolma asa tarbahin jolma manusia manada holong ni rohani dewata di nasida asa marpos ni roha nasida di bana jala sumuang nasida tu harajaonna gabe masuk nasida tumean hanguluan nasa leling ni lelengna. Jadi dungsun ulaon ni anak ni debata di tanoon di pasahat matohonan tuaka anak siseani asa nasida pabuahon dohot pasahaton naung hina monakon nai tu dongan na jolma akup ni di do apostel Paulus do di pabakit tuhata do de bagabe apostel de bagabe panurirang de bagabe parbarita de bagabe parmahan de bagabe pangajari asa sundenggan akan nabadiai tu ulauni siani mata kastaboto Tuhan Yesus Kristus do mangojakon tohonan hapaditaw mangihuton hata ordeng sai di pabakit debata di tonga-tonga ni huriana kapadita mulai tak ni dung ojak huriai di tanoon rodi tiki nuaing
Bigi hamuma nuaing padok ni debata taringot tu tohonan hapaditau. Dungi didapoten Yesus manasida di dokma. Nunga sahat tuau nasa huasona di Banua Gijang dohot na di Tanoon. Laho mahamu podai hamu masalut bangso di hamu manasida tu bagasan gorni ama anak doton di Porbadia. Laos ajari hamu manasida mangaraduti nasa hata naung hupatikon tuhamu. Ai idama saina dongan nakku dohamu ganupari rasi rasa roh ajal ni hasianganon. Asa dung mangan nasida didok Yesus ma tu si Simon Petrus. Ale Simon anak ni si Jonas humolong doroham diau si anak kaon. Jadi didok matu ibana. Olo Tuhan diboto hodo holong ni rohakku diho. Jadi didok Yesus matu ibana. Parmahani ma anak ni biru-biruku. Dungi ninna muse ma badua halihon. Simon anak ni si Jonas holong doroham diau. Jadi didok matu ibana. Olo Tuhan diboto hodo holong ni rohakku diho. Dungi didok matu ibana. Parmahani ma akka biru-biruku. Dungi didok ma patulu halihot tu ibana. Simon anak ni si Jonas holong doroham diau. Jadi marsa marohani si Petrus ala patulu halihot didok tu ibana holong doroham diau. Jadi didok matu ibana saluhu na ale Tuhan dibotoho ditadda hodo holong ni rohakku diho. Dungi didok Yesus matu ibana. Parmahani ma akka biru-biruku. Ai holoido Tuhani sian nasa serep ni roha huhut mariluilu manaon pangucunan akka natahop tuau di bahen tahini halak Jahudi dang nahutabunihon manangaha na marguna naso haru jinamitahon manang pinudahon tuhamu di hatoropan nang marsa saja bupe doktong dohu hatidak kon tuhalak Jahudi nang tuhalak Junani hamumuba ni roha tu debata dohot haporsiaon di tuhatta Jesus Kristus anggo saunari songon na di ihoti to di idoau laho tu Jerusalem suarong huboto manang dia nanaing masa tuau di si holanon hira di ganup huta di lubahon tod di Parbadia tali dohot naporsuk do si tagamokku di si alai dang pola arga hurajumi hosakku asal mahu paujung lakaki dohot ulaon naung hujalo sian Tuhan Yesus imana makatidakkon barita nauli taringot tu asini rohani debata atong ramoti hamuma dirimu rodi sando panggungani ay dipatindang ton di Parbadiai do hamu gabe si mata-matai asa di parmahani hamu huriani Tuhani nati menubus na marhite sian mudarna sapiri dibaheni dungo mahamu ingot hamuma naso marpacadian au arian dohot borngin tolu taon delingna paingoton ganup hamu mardongan ilu-ilu ope upasahat mahamu nuaing tu debata dohot tuhata asini rohana ibana do namargugu patuguhon roha jala mangalehon siteanoni tu saluhut nabadiai alai dohot do di bagasakko dihaporseai rohakku alani i hupaingot ho asa di parata-rata ho
si lehon-lehon ni debatana tuhoi dina huapehon tangaki tuho ay dilehon debatado tuhita todi hagogoon todi haholongon todi pangarajaon diri dadaton di hatahuton. Mari dimahita. Atong alidongan tohonan nabadia do si jalo on muna nuaeng ay sian Tuhan Yesus do tohonan nasongoni alani hu pasingoton jala hu pabua matuhamu partureni pangaradotion di tohonan hapa ditau asa takas di botohamu do ni tohonani parjolo ramotan muna ma arta nasian Tuhan Yesus songon nabi nahen ni parmahan mangaramoti na di ibana asa unang mag ay peak konon muna do sogot ruji-ruji taringot tu akan na pinarman muna di jolo ni Tuhani nagabe si tiruan dohamu di jolo ni akan na pinasahat Tuhamu di bawah ini takas ma hataho kamu tunasida hatani debata na tarsurat di akasurat na di padan narubi dot di akasurat na di padan na baru buat hamu masian hatai poda apo-apo si paingon apul-apul dot hata pamicangon hobartu akana masa sonido di bahena ka apostel songon nanido ni apostel Petrus molo adong namar jamita di hatahon mahatana songon hatani debata molo adong manangise namar hobas hobar mai tu gogo na ni lehon ni debata asa dapotan hasangapon debata marhite-hite Tuhan Yesus Kristus dina saluhutna sialon muna jala si taluhonon muna ma nasa hata-hata na marsalisi tu hatani debata marlabok ni roha mahamu mamicangi akan namangalo anggiat dilehon debata hamu baun ni roha asa di boto nasida hasit tongan atong ramoti hamuma dirimuna dohot na sapunguani manang tudia hamu di pojak tot di porbadia asa di parmahani hamu huriani debata nahi nokop nai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus ikon barita hono muna do hata siha porse awani imana ni leon ni debata padenggan hondolma tu ibana ai ido dalan Tuhan oluan dalan Tuhan mubau ni roha do dalan padamean ni jolma tu dewata padengganan nasongonima pabuam muna tu akan apinasahat Tuhamu atong sikat ni Kristus idohamu mangilik-ilik jala dohono muna matu jolmai sayolo mahamu
padingganon tu debata. Paduahon. Songon takas ni pamodeo muna diakana olo tu hadaulaton tu debata. Ikon sonima takas pamisangon muna diakana so olo tu hangoluan. Asa unang adong namago. Ala soada si paingon. Jala unang marsapata na sida tu hamu. Ingot hamu mana tarsurati. Yaho ale anak ni jolma. Nungahu babakit ho gabe si parmahan dihala Israel. Ikon tangihonon muhata naruar sian pamangaku. Sikat tu maho. Palubahon na sida. Molo hudo tu akapar dosa na tu hamatian na maho gabe so di palubaho ibana dang dia puliho ibana asa di pauba rohana asa mangolu nama tedo tutu pardosai alani dosana alai sian tanganmu do tunggu oku mudarna. Alai molo di palubaho pardosai hape dang di pauba rohana dohot pambahenanna mate ma ibana tutu di bagasan dosana alai malua do yang gotodim na patuluhon alai dada holan ulau nodeng na pinasahat tu padita. Ai dinalaw mana di kontanon Tuhan Yesus jumolo do di padiri ulaon na badia na dua ragami. Namangan parpadanan na badia do na saragam nari ima padidion na badia na tino nahon nai. Dinalaw manay kibana tumanwa gijang. Asa radotan muna ma ulaon na badia na dua ragami. Songon parhobas di bagas ni debata mahamu mangula hosa. Takas mapamana tamu akadongani asa hola nakana tahu akana tumada dosana akana mangarsakon pambahenanna jalan naolo paubahon rohana majonohi panganan na badiai. Abaton muna do akan najukat akan alomoroha di dosa asa unang dijonohi na badiai. Ingot amuma di pasahat Tuhan Yesus do anak kicu ni banwa gijang tuhuriana asa dipabali akan naso olo paubarohana ainina do kulehon petuho anak kicu ni harajaon na di akaban wa gijangi nasa nani ihotan mi di tanoon na tarihot doi nang di akka banwa gijang jalamolo adong di harhariho di tanoon har doi nang di akka banwa gijang dido Tuhan Yesus dope jalo hamu matod di porbadia molo di sesahamu dosa ni manangise naung sesamai molo di pahot hamu dosa ni manangise naung hot doi napapaton akup ni radot mahamu pature turehon akadak danak maniru pambayan ni Tuhan Yesus ai dido Tuhan Yesus sahali loas hamu ma akadak dana hiro tuau unang orai hamu nasida ai dia kasih songonido harajaon ni debata. Dibae ni ajaron hamuma pamusatan nihatan ni debata katehismus dohot jamita tu akadak dana. Podai hamuma nasida asa diboto hadaulaton tu debata dohot hapatunan tu jolma. Abad hamuma nasana tahu mangagodak dana. Ai parmahan dohamu songon naung nidok ni Tuhan Yesus parmahani maaka anak ni biru-biru palimahon ramoti hamu masaluhut pangisi ni huriai
aka nama balu, aka ama ina doli-doli dohot anak boru, maniru pambain ni Apostel Paulus. Ainin do tuhala Efesus, dibahini jaga mahamu, ingot hamu mana so macohot au salileng nito lutaon arian dok borngin, paingoton ganup hamu huhud marilu-ilu. Tangiakon hamuma saluhud na pinasahat Tuhamu asa diramoti Tuhan Yesus nasida jala di pasu-pasu marite-ite todi porbadia. Paunopon akup ni saiturema parange munai tiruan di hata di pangalaho di haporseaon doh di holong ni roha. Ingot hamuma nani dok ni hata ni debata. Ikon unang marhaurahon situai. Harajaan ni sada boru-boru. Unang parmabuk. Nama roha. Na ture marparange. Nalas roha ditamue. Pangajari. Unang siso burtuak. Unang pangalicingi, unang parpangomoan nasotama, alai ikon partalup ni rohado, naso parbada, naso ipolan di perak, nadenggan mangarajai dongan nasabagas, parianakon siulo yajar di bagasan nasa hatomang. Ay molo adong manangise na somalo manggonggomi isi ni bagasna tung behama tarpaturesa kuriani debata. Napapituhon ikon ture bahenon muna salut aturan ni ulaon munai mangihuton patik ni iduk muna. Sahata mahamudot akadongan padita di pangalahon ni pangoloyon tu debata. Unang pulik-pulik marpikiran, unang marsalisi-hata dohot roha. Unang masigasipan asa saut dihamuna pinangido ni Tuhan Yesus yan amana dina nidok nai. Sai toktong ma digoarmu nasida na nilehon mituau. Asa sadana sida. Songon hita, maredema hita. Atong nunga dibigi hamu hatorangan taringot tu tohonan hapa di taon songon na pinatorang ni hata ni dewata na manukun maaun waeng di hamu di parhatuturoham do akka surat na di padan na robi dohot akka surat na di padan na baru ido hata ni dewata na patuduhon dalan tuangoluan na sorasuda jala na ulo doho mambolokon saluhud po na asing jala mangalo nasa na marsalisi tu hata na tarsurat disi
Naolo doho mangulahon tohonani ho bartu na hujanakin. Ima taringot tupoda dohot pangalaho. Jala naolo doho mamarateatehon hata pamicangon nasian idukmu di tikina. Atong najong-jong dohamu di jolo ni dewata dohot di jolo ni huriaon. Molo naung sada situtu rohamuna majalo tohonan hapad di tahun. Jala molo naolo hamu mangula hossa sian nasa rohamuna dok hamuma. Mari dibaca. Jadi ninna mamadok nasida lahu mahamu tu lihat portibion jami tahun hamuma barita nauli tu nasa natinopa na porsea jala tardidi dapotan haluaon alai naso porsea hona uhum do Markus 10 ayat 15 saharo di 10. Lehet nai di atas niak kaduluk akapat ni perberita nauli napatu begehon hadameon nama maritahon berita nauli napatu begehon hatuaon nama dok tusion debatam do bangkit raja. Alai jalo omuna do hagogoon ni todi perbadia na songgop tuhamu. Gabi siti dangik kumahamu di Jerusalem. Dohok di Sadok Judea. Dohok di Samaria. Sahat ro di ujung ni tanoon. Idama nunga sahat hulehon akahatakku tu bagasan pamangammu. Idama upabakit doho sadarion mangaranapi akka bangso dohot akka harajaon. Laho mangurati dohot maniapon. Mangago dohot mangaloha. Paulihon dohot manuan. Ali Irene Agave Sitorus, sarjana teologi. Upabakit jala huurasiho gabe padita ni huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni dewata ama anak do todi porbadia. Ali Naudur Pardede, sarjana teologi. Hu pabakit jala hu urasiho gabe padita ni huria Kristen Batak Protestan
marhite-hite goar ni debata ama, anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tuhatai maho marhite-hite toddi porbadia, mangulahon tohonan hapad di tahun. Asa gabe pangula na burjuho, nama parbuehon parbue na denggan, rodi saliling nileleng na, di patau de batama ho, tu akka ulaoni mangulahon na hombar tu hatana. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saliling nileleng. Amin. Ali Peraria Sihombing sarjana teologi hu pabakit jalahu urasiho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni de Batak ama anak dohoton di porbadia. Ali Erfrida Fitriana Nababan SSI Teologi hu pabakit jalahu urasi ho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni de Batak ama anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tuhatai maho marhite-hite toddi porbadia mangulahon tohonan hapad di tahun. Asa gabe pangula na burjuho nama parbuehon parbue nadenggan rodi saliling nilelengna. Di patau de batama ho tu akka ulaoni mangulahon na hombar tu hatana. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saliling nilelengna. Amin. Ali Debbie Isadora Tambunan sarjana teologi hu pabakit jala hu urasiho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni de Batak ama anak do tondi porbadia. Ali Aster Natalia Siagian sarjana teologi hu pabakit jala hu urasiho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni de Batak ama anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tuhatai maho marhite-hite toddi porbadia mangulahon tohonan hapad di tahun. Asa gabe pangula na burjuho nama parbuehon parbue na denggan rodi saliling nilelengna. Di patau de batama ho tu akka ulaoni mangulahon na hombar tu hatana
Mari hite Tuhan Yesus Kristus sipa sangaponi rodi saleleng ni lelengna. Amin. Alai borhat mahamu mamaritahon hataon nunga songgop harajaon banu agitjangi. Aidang tarulahamu agia aha anggo so mardonganahu. Pamalum hamu masahid ni nama sahid. Pangulu hamu ma akka namate. Yasma baik kamu akka nahuliton. Pabali hamu ma akka sibolis. Si basa-basa hodoi tu hamu. Atong basa-basa hok kamu mai. Alani ihu paingot ho asa di parata-rata ho. Si lehon-lehon ni debata na tuhoi di nahuape hon tangaki tuho. 2 Timotius 1 ayat 6. Ali Iwena Gustriani Dameria Pasaribu, sarjana teologi. Hu pabakit jala hu urasi ho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan. Mari ite goar ni debata ama anak doton di porbadia. Ali Agustina Rahayu Pangaribuan SSI Teologi. Upabakit jalahu urasi ho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni debata ama anak doton di porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tuha taimaho marhite-hite tod di porbadia, mangulahon tohonan hapadita. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbuena denggan, rodi saliling nilelingna. Di patau de batamaho tu akka ulaoni, mangulahon na hombar tuhatana. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus sipa sangaponi rodi saleleng ni lelengna. Amin. Le Hebiuni Fris Simanjunta sarjana teologi. Hupabakit jala hu urasi ho gabe padita ni huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goar ni debata ama anak doton di porbadia.
Ale Erna Farida Panjaitan, sarjana teologi, hu pabakit jala hu urasiho, gabe paditani huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni de Batak ama, anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tuhat taimaho, marhite-hite tondi porbadia. Mangulahon tohonan hapad di taon. Asa gabe pangula na burjuho, nama parbuehon parbue na dinggan, rodi saliling nileleng na. Di patau de batamaho tu akka ulaoni, mangulahon na hombar tu hatana. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saliling nililingna. Amin. Ali Deviana Situmorang, sarjana teologi, hu pabakit jala hu urasiho, gabe paditani huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni de Batak ama, anak do tondi porbadia. Ali Elisa Florence Octavia Siahan, sarjana teologi, hu pabakit jala hu urasiho, gabe paditani huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni de Batak ama, anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tuhat tai maho marhite-hite todi porbadia, mangulahon tohonan hapad ditau. Asa gabe pangula na burjuho, nama parbuehon parbue na denggan, rodi saliling nilelengna. Di patau de batama ho tuaka ulaoni, mangulahon na hombar tu hatana. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saliling ni lelengna. Amin. Ale-aleku mahamuna molo diulahamu nahu patikoni Tuhamu. Dang hugoar behamu anak somang, aidang diboto anak somang na niulani dukna. Ale-ale dohamu hudok, ainunga hupaboto hot Tuhamu saluhutna, na hubigi sian damang. Yohanes 15 ayat 15. Dadahamu mamili tau, audo mamili tamu. Jala hupadiri hamu, asalaho hamu marparbue, jala asamian parbue munai, asa dilehon tuhamu nasa sepangidon muna sian amai martehite guarhu. Usuru dohamu songon biru-biru tu tonga-tongan yak kababiat. Dibaheni patas mahamu marroha songon ulok, kuhut lidang marrohamuna songon darapati. Matius 10 ayat 16.
Ali Dinda Septari Sibarani, sarjana teologi. Hu pabakit jala hu urasi ho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan. Mari hite goar ni de Batak ama. Anak do tondi porbadia. Ali Kartini Rohani Simanukalit SSI Teologi. Hu pabakit jala hu urasi ho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan. Mari hite goar ni de Batak ama anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoy, jala di togu-togu tuhattai maho. Mari hite todi porbadia, mangulahon tohonan hapad ditau. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbuena dinggan ro di saliling nilelengna. Di patau de batamaho tu akka ulaoni. Mangulahon na hombar tuhatana. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus sipa sangaponi rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ali Clara Wulandari Miranda Pulungan, sarjana teologi. Hu pabakit jala hu urasiho gabi paditani huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goar ni de Batak ama anak do tondi porbadia. Ali Shirley Oktarina Tampu Bolon SSI Teologi. Hu pabakit jala hu urasiho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goar ni de Batak ama anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoy, jala di togu-togu tuhattai maho marhite-hite todi porbadia, mangulahon tohonan hapad ditao, asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbuena denggan, rodi saleleng ni lelengna, di patau de batamaho, tuaka ulaoni, mangulahon na hombar tuhatana. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng ni leleng. Amin. Ali Sri Mutiara Elizabeth Simatupang, sarjana teologi. Hu pabakit jala hu urasiho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goar ni de Batak ama anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoy, jala di togu-togu tuhattai maho marhite-hite tod di porbadia, mangulahon tohonan hapad ditao,
asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbue na denggan, rodi saliling nileleng, di patau de batama ho tu akka ulaoni, mangulahon na hombar Tuhatan, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saliling nileleng. Amin. Nunga hupasahat Tuhamu huaso medigi yakauluk dohot hala, dohot mangalo nasahagugun ni musui, nasotupa hahuaon nahamu. Alai dang pola las rohamuna, ala naung guru dok muna akatod dii, om matahe halas cok kamu, naung tarsurat goar muna di Banua Gitjangi. Jaga mahamu dia kajolma, ai pasahaton naduhamu tuaka paruhuman, jala licingan naduhamu diaka parguruan nasida. Tugun naduhan nasida, kamu tujulun nyaka pangunggumi, tujulun nyaka raja laniau, bayan pandangion tunasida, doaka sibilewiku. Ali Daniel Roberto Huta Barat, sarjana teologi, hu pabakit jala hu urasi ho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni de Batak ama, anak do tondi porbadia. Ali Desmond Pentus Sitohang, sarjana teologi, hu pabakit jala hu urasi ho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni de Batak ama, anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogo, jala di togu-togu tuhatai maho, marhite-hite todi porbadia, mangulahon tohonan hapad ditau, asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbue na denggan, rodi saliling nilelengna, di patau de batama ho tu akka ulaoni, mangulahon na hombar Tuhatana, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saleleng nilelengna. Amin. Ali William Limbong, sarjana teologi, hupabakit jala urasi ho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni de Batak ama, anak do tondi porbadia. Ali Jeffrey Simanulang, sarjana teologi, upabakit jala urasi ho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan,
Marhite-hite goarni debata ama, anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tuhatai maho, marhite-hite todi porbadia, mangulahon tohonan hapaditao. Asa gabe pangula nabur juho, nama parbuehon parbue na denggan, rodi saliling nililingna. Di patau de batama ho tuaka ulaoni, mangulahon na hombar tuhatana. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saliling nililingna. Amin. Ali Nopri Adi Damanik sarjana teologi hupa bakit jala huurasiho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goarni de Batak ama anak do tondi porbadia. Ali Tommy Ardianto Sitorus sarjana teologi hupa bakit jala huurasi ho gabi paditani huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goarni de Batak ama anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tuhatai maho, marhite-hite todi porbadia, mangulahon tohonan hapad ditao. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbue na denggan, rodi saliling nilelengna. Di patau de batama ho tu akka ulaoni, mangulahon na hombar tuhatana. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng ni leleng. Amin. Wapoi mahamu akadongan jaga hokamuma akan nama mikasi persalisian dohot pergasipan mangalopo dan naung ginuruhom muna jala pasiding hamuma nasida gugun ma hatani Kristus meringanan di tengah-tengah muna mardongan sadok hapistara mahamu marsiajaran jala masih paingotan marhite-hite aka ede pesalmen ede puji-pujian dot ede partodion ede kamuma de bata di bagasan rohamuna marroha hamulateon. Ope unang mabolokok kamu hiras ni rohamuna ay balgado upanii ay habengeto dona rosot di hamu asa tarula hamu lomoni rohani de bata jala dapot baga-bagay. Atong oloy hamuma de bata alo hamuma sibolisi tungi maporus ma ibana siak kamu pajonok hamuma tu de bata dungi pajonohon nama tu hamu.
Ali Yobel Hut Masri Simanulang, sarjana teologi. Upabakit Jalahu Rasiho Gabe Paditani Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goarni de Batak ama, anak do tondi porbadia. Ali Stefan Adam Pardumuan Hutagaol SSI Teologi. Kupabakit Jalahu Rasiho Gabe Paditani Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goarni de Batak ama, anak do tondi porbadia. Di Pasu-Pasu, di Patiur, di Pargogoi, jala di Togu-Togu Tuhatai Maho, marhite-hite todi porbadia, mangulahon tohonan hapaditao. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbuena denggan, rodi saliling nilelengna. Di patau de batama ho tu akka ulaoni mangulahon na hombar tuhatana. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasang aponi rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ali Bangun Pandapotan Pasaribu, sarjana teologi. Upabakit Jalahu Rasiho Gabe Paditani Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goarni de Batak ama, anak do tondi porbadia. Ali Pudan Adi Putra Simamora, sarjana teologi. Hupabakit Jalahu Urasiho Gabe Paditani Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goarni de Batak ama, anak do tondi porbadia. Di Pasu-Pasu, di Patiu, di Pargogoi, jala di Togu-Togu Tuhatai Maho, marhite-hite todi porbadia, mangulahon tohonan hapaditao. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbuena denggan, rodi saliling nilelengna. Di patau de batamaho, tu akka ulaoni mangulahon na hombar tuhatana. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ali Tondi Simbolon, sarjana teologi. Hupabakit Jalahu Urasiho Gabe Paditani Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goarni de Batak ama, anak do tondi porbadia. Ali Febrianto Edi Gabetta Sianturi, sarjana teologi. Hupabakit Jalahu Urasiho Gabe Paditani Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goarni de Batak ama, anak do tondi porbadia.
di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tu hatai mahomar hite-hite todi porbadia, mangulahon tohonan hapad di tahun. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbuena denggan, rodi saleleng nilelengna. Di patau de batama ho tuaka ulaoni, mangulahon na hombar tuhatana. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saleleng nilelengna. Amin. Unang ma songon akka nama maksa na torop, alay gabe tiruan mahamu diakka na pinarmahan. Jala solukon hamuma jolmane baru na tinoppa sumantu debata di bagasan hati goran dohot hapolinon na marhasitongan. Dibaheni bolokon hamuma gabusi, hatahon hamuma na sitong ganu tudungan na, ay ruas do hita sama hita. Alay, hamu akka holongan, pauli-uli hamuma diri muna di atas haporsyaon muna na badia situtu, jalam ratangiyang di bagasat todi parbadia. Ali James Sahat Tua Simatupang Sarjana Teologi hu pabakit jalahu rasiho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni debata ama anak do tondi porbadia. Ali Rinaldo Simanulang Sarjana Teologi hupabakit jala huurasiho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni debata ama anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tuhattai maho, marhite-hite todi porbadia, mangulahon tohonan hapad di tahun. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbuena denggan, rodi saleleng nilelengna. Di patau de batama ho tu akka ulaoni, mangulahon na hombar tuhatana. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saleleng nilelengna. Amin. Ali Aprisando Harianja Sarjana Teologi hu pabakit jala hu urasiho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goarni de bata ama anak do tondi porbadia.
Ale Fernando Sihaloho, SSI Teologi. Hu pabakit jala hu urasiho, gabe paditani huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goarni de Batak ama, anak doton di Porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tuhat taimaho. Marhite-hite ton di Porbadia, mangulahon tohonan hapad di tao. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbuena denggan, rodi saleleng nilelengna. Di patau de batama ho tu akka ulaoni mangulahon nahombar tu hatana marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ali Roni Nainggolan Sarjana Teologi. Hu pa bakit jalahu urasiho, gabe paditani huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite gowarni de Batak ama, anak doton di Porbadia. Ali Lintong Green Light Nababan Sarjana Teologi. Hupa bakit jalahu urasiho, gabe paditani huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goarni de Batak ama, anak doton di Porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tuhat taimaho, marhite-hite tod di Porbadia mangulahon tohonan hapad di tao. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbuena denggan rodi saleleng nilelengna. Di patau de batamaho tu akka ulaoni mangulahon na hombar tuhatana. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng ni lelengna. Amin. Jala bari tahun otong ma marhite-hite guarna hamubaon ni roha mangalap hasan ni dosa tusude akka bangso mamuka sian huta Jerusalem hamudo maka tidak kosa. Jamitahok katai hajong jokot ditiki naune nakso une picang paingot apoi marhiti-hiti nasa labas ni roha dohot pamudayon. Hapos sa dohatay jala naing magumos hatidak konomui di pangido rohaku. Asa nasida naung gabi porsia di debata makadapoton akaulaw na dingkan. Ima nauli jala hasea di corma.
alai pasiding maaka sual-sual hautoni dohot hata sudut-sudut rodi parsalisian dohot parbadaun siala patiki aidang marniulai jala magopo. Ali Brando naik tua Pasaribu sarjana teologi Hupa Bakit Jalahu Urasi ho Gabe Paditani Huria Kristen Bata Protestan Marhite hite goarni de bata ama anak dotondi porbadia. Ali yang giat Parasian Simanjuntak sarjana teologi Hupa Bakit Jalahu Urasiho Gabe Padita ni Huria Kristen Batak Protestan Marhite-hite goarni de bata ama anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tu hattai mahomar hite-hite todi porbadia, mangulahon tohonan hapad ditau. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbue na dinggan, rodi saleleng ni lelengna. Di patau de batamaho, tu akka ulaoni mangulahon na hombar tu hatana marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ali Rio Andi Siburian sarjana teologi Hupa Bakit Jalahu Urasiho Gabe Paditani Huria Kristen Batak Protestan Marhite-hite goarni de bata ama anak do tondi porbadia. Ali Bonanja Marbun sarjana teologi Hupa Bakit Jalahu Urasiho Gabe Paditani Huria Kristen Batak Protestan Marhite-hite goarni de bata ama anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tu hattai mahomar hite-hite tondi porbadia mangulahon tohonan hapad ditau. Asa gabe pangulana burjuho nama parbuehon parbue nadinggan rodi saliling nilelengna. Di patau de batamaho tu akka ulaoni mangulahon na hombar tu hatana. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng nilelengna. Amin. Ali Frando Sunarto Purba sarjana teologi Hupa Bakit Jalahu Urasiho Gabe Paditani Huria Kristen Batak Protestan Marhite-hite goarni de bata ama anak do tondi porbadia.
Ale Burju Sitorus sarjana teologi. Hupa bakit jalahu urasiho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goar ni de bata ama anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargugu, jala di togu-togu tuhat taimaho, marhite-hite tondi porbadia, mangulahon tohonan hapad di taon. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbuena denggan, rodi saleling nilelengna. Di patau de batama ho tu akka ulaoni mangulahon na hombar tu hatana marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng nilelengna. Amin. Jadi di doiba nama lahom jaradok matu bangsoon sai mananginangi mahamu alai unang atusihamu sai idahamu ma alai unang manaddahamu. Unang maruar hatana busuk sian pamangan muna naeng ma denggan na tau padenggaton na humurang asa dapotan uli naum bigisa. Radoti hamuma akapatikku ima dalanna asamian hamu di bagasan holong ni rohaku songon aupe na mangaradoti akapatik ni damang gabemian di bagasan holong ni rohana. Onpe hupasahat mahamu nuaing tu debata dohot tuhata asini rohana ibana do namargogo patoguhon roha jala mangalehon si teanoni tu saluhut nabadiai. Ali Sastro Mason Siregar sarjana teologi. Upabakit jalahu urasiho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni debata ama anak do tondi porbadia. Ali Mika Jun Tujubel Simanjunta sarjana teologi. Hupabakit jalahu urasiho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni debata ama anak dohot tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tuhat taimaho marhite-hite todi porbadia mangulahon tohonan hapad di taon. Asa gabe pangulana burjuho nama parbuehon parbuena denggan rodi saliling nilelengna. Di patau de batama ho tu akka ulaoni mangulahon na hombar tu hatana
marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ale Tulus Franky Sihombing, sarjana teologi. Upabakit jala huurasi ho. Gabe paditani huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goarni de bata ama. Anak doton di porbadia. Ale Antonius Mesak Purba, sarjana teologi. Kupabakit jalahu urasiho, gabe paditani huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goarni de Batak ama, anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargugui, jala di togu-togu tuhat taima homar hite-hite tondi porbadia, mangulahon tohonan hapad di taon, asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbue nadinggan, rodi saleleng nilelengna, di patau de batamaho, tu akka ulaoni mangulahon nahombar tu hatana. Mari hite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saliling nilelengna. Amin. Ali Samuel Digita Pratama Hutagaol, SSI Teologi. Hu pabakit jala hu urasiho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goarni de Batak ama, anak do tondi porbadia. Ali Benny Jacobus Gultom, sarjana teologi. Hu pabakit jala hu urasiho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goarni de Batak ama, anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tuhat taimaho marhite-hite todi porbadia, mangulahon tohonan hapad di taon, asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbuena dinggan, rodi saleleng nilelengna. Di patau de batama ho tu akka ulaoni mangulahon na hombar tu hatan. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng nilelengna. Amin.
idama nunga hupapir bohim sumantu bohina sida jal nunga hupapir pardo paham sumantu pardo pahan nasidai nunga hupapir pardo pahammu songon mata intan upir sia batu hian tahe. Jala barita hanoton ma marhite-hite goarna hamu bau ni roha mangalap hasesani dosa tusude akabangso mamuka sian huta Jerusalem hamudo maka tidak kosa. Lukas 24 ayat 47 sampai 40. Parmahani hamuma punguan ni debatana di hamu unang songon ni pinaksa sian las ni rohama manghyutun debata unang alani pangomoan hai laun sian rikot ni rohama alayang goho sadok unang mamabuk roham taon ma najati radu tinatama ulawan ni parbarita nauli sangat ula tohonan mi. Ali Ramos Haktatua Tambunan SSI Teologi Hupabakit Jala Huurasiho Gabe Paditani Huria Kristen Batak Protestan Marhite-hite goarni de Batak Ama anak do tondi porbadia Ale Irianto Sitorus Sarjana Teologi Hupa Bakit Jala Huurasiho Gabe Paditani Huria Kristen Batak Protestan Marhite-hite goarni de Batak Ama anak dohoton di porbadia di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tu hatai mahomar hite-hite tod di porbadia, mangulahon tohonan hapad di taon, asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbuena denggan, rodi saliling nilelengna, di patau de batama ho tu akka ulaoni mangulahon na hombar tu hatana marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng ni lelengna amin. Ali Haryanto Haryanja Sarjana Teologi Hupa Bakit Jala Huurasiho Gabe Paditani Huria Kristen Batak Protestan Marhite-hite goarni de Batak Ama anak doton di porbadia Ale Hendri Silitonga Sarjana Teologi Hupa Bakit Jala Huurasiho Gabe Paditani Huria Kristen Batak Protestan Marhite-hite goarni de Batak Ama anak doton di porbadia di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tu hatai mahomar hite-hite tod di porbadia,
mangulahon tohonan hapad ditau. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbuena dinggan rodi saliling nilelengna. Di patau de batama ho tu akka ulaoni, mangulahon na hombar tu hatana. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saliling nilelengna. Amin. Ali Maliaki Dwi Putra Togatoro SSI Teologi. Hupa Bakit Jala hu urasiho. Gabe paditani huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goarni de Batak ama. Anak doton di porbadia. Ale Irfan Aruan, sarjana teologi. Hu pabakit, jalahu urasiho, gabe paditani huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite gorni de Batak ama, anak doton di porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tuhat tai maho marhite-hite tod di porbadia, mangulahon tohonan hapad ditau. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbuena dinggan, rodi saliling nilelengna. Di patau de batama ho tu akka ulaoni, mangulahon na hombar tu hatana. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saleleng ni lelengna. Amin. Torang ma rohamuna, dungo mahamu, na mau taot do alomuna si bolisi, songon babiat na marawang, mangalului si bondutona. Unang manarikot di hamube, matao kamu, dot manang didongan, songon paroan ni Kristus Yesus ma, parohamuna. Alay huapoy hami mahamu, alia kadongan, say paingotamuma akka nasumaradat, apuli hamuma akka syotik roha, aju hamuma akka nagale, labasma rohamuna dopak saluhutna. Takkasi hamu masaluhukna nadenggani matiopamu, pasiding hamu manasa rumang ni naroa. Ali Benny Mart Sidabutar, sarjana teologi. Hu pabakit jalahu urasiho, gabe paditani huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goarni de Batak ama, anak doton di porbadia. Ali Krisman Manalu MSI,
hupa bakit jala hu urasiho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni de bata ama anak doton di porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tu hatai maho marhite-hite todi porbadia, mangulahon tohonan hapad di taon. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbuena dinggan, rodi saliling nilelengna. Di patau de batama ho tu akka ulaoni mangulahon na hombar tu hatana. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ali Delki Sahat Simamora Sarjana Teologi Hupa Bakit Jalahu Urasiho Gabe Paditani Huria Kristen Batak Protestan Marhite-hite goarni de Batak ama anak doton di porbadia. Ale jone di papahan sarjana teologi hupa bakit jalahu urasiho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goarni de Batak ama anak dohoton di porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tu hatai maho marhite-hite tod di porbadia, mangulahon tohonan hapad di taon. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbue nadinggan, rodi saliling nilelengna. Di patau di batama ho tu akka ulaoni, mangulahon na hombar tu hatana. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ali Rahmat Agape Sianturi SSI Teologi Hupa Bakit Jalahu Urasiho Gabe Paditani Huria Kristen Batak Protestan Marhite-hite goarni de Batak ama anak dohoton di porbadia. Ale Haposan Cornelius Sinaga STH MA Hupa Bakit Jalahu Urasiho Gabe Paditani Huria Kristen Batak Protestan Marhite-hite goarni de Batak ama anak doton di porbadia. Amin. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tu hatai maho, marhite-hite ton di porbadia,
mangulahon tohonan hapad di taon, asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbue na dinggan, rodi saliling nililengna. Di patau de batamaho tu akka ulaoni, mangulahon na hombar tu hatana. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, si pasangaponi, rodi saleleng nilelengna. Amin. Pasahat kami pertikian, pasahaton kursian padita anda baru majalah tohonan.
nuaing saha mahita tu acara nama duhata ala adorak sohu pasahat kami hubang iduhun kami tu akan nama duhata anon tapi ada mempertikian singkat padat ima pengiduan nami atas nama panitia nuaing alani songonoma pertording ni napasahat kata diulau nama jalotohonan di minggu sadarion perjuluh pasahat kami ima sian hasgutota mewakili HKBP Jati Asih tu inang Padita Sumihar Sinaga dungi mewakili HKBP Piaraja tu amang situ abi Padjaitan napatuluhon mewakili Padita Nabaru Majalotohonan tu Padita Haposan Cornelius Sinaga STHMA dungi bimbingan dohot arahan sian opeu urus pasahatamen non marhite amang kadek marturia amang Padita Daniel Taruli Asi Harahap MTH songonima pertoding nama doha tadi hita alani perjulu pasahat kami pertikian tu nama wakili HKBP Jati Asih. Untuk efisiensi waktu upangi dohami tu sude ruas nihuri HKBP Jati Asih Jonjong Mahamud inganan munabi. Nahi hormatan opui Epurus, amang sekjen, amang inang kabit. Nahi hormatan sude aka amang inang preses dot amang inang pandita naboi hadir di bagasan Ombason. Mewakili HKBP Jati Asih, kami mengucapkan terima kasih tu pimpinan kami nang mempercayahon HKBP Jati Asih menjadi tuan rumah di acara na terhormaton penabalan 50 sia pandita di HKBP. Macai ukap dopung rohani ruasni huriata laho manupahi jala dangolan ruasni huriata HP aka ruas eksternal HKBP Jati Asih ternyata sangat antusias laho manupahi ulaon narikot tapake di bagasan Ombason dengan jumlah yang tidak sedikit sumbangan nasian eksternal di sialani hami sandiri pe mandok molea tema tu salut aka amanami inanami naung mangaleon sumbangan na tu acara ta di bagasan Ombason sehingga salut na boy mardalan songon di bagasan Ombason jala hami pe mandok molea tema tu huria HKBP Piaraja marhite amang pendeta Saor Hutagaol suangsoni tu amang kabiro personalia amang pendeta Rikson Hutahayan nah tetap komunikasi nadinggan dot kami nang peholang kami alai boy do komunikasi hita mardalan dot dinggan sehingga boy kami mamboto ahado nanai si hobasan nami selanjutnya kami mandok molea tema tu sude aka natoras na boy hadir di bagasan Ombason akan natoras ni aka angginami laho menyaksikan momen yang sangat bersejarah di bagasan ngolu keluarga munah nang keluarga ni aka angginami di son dan terakhir tu aka angginami di son pandita saluhutna na baru menerima tohonan satu tahapan kalian sudah masuk ke dalam suatu proses yang dikatakan sukses dibanding aka dongan munana asing dan doa orang tua pasti lebih panjang lagi untuk kalian ke depan. Ada satu ungkapan yang sangat menarik bagi saya dan juga saya pikir ini sangat relevan untuk kita para pendeta. Demikian ucapan dari William James, seorang psikolog dan filsuf dari Harvard University mengatakan demikian. Untuk mencapai suatu kesuksesan adalah it's your attitude, not only your aptitude determines your altitude. Adalah sikap Anda, tidak cukup hanya bakat dan kecerdasanmu agar engkau sampai ke suatu kesuksesan yang paling tinggi. Imana boy pasat tu hamu ngaum sikopan nakining na di pasat opui marhite jamita di bagasan Ombason asahang ulo kamu mah hadaulah toni pasti do dipargogoi di pasu-pasu di mata hamu salutna sahat ulah tohonan mi boti masya kami horas
Melatih di huriata HKBP Jati Asih nuaing partiknya kupasahat kami mewakili HKBP PA Raja. Oras madihita saluhutna. Oras. Nau persangapi hami au puya borus dawa tupung borus. Amanami Sekretar Jenderal Dawa Tinang. Amang Kepala Departemen Koinonia Dawa Tinang. Amang Kepala Departemen Marturia Dawa Tinang. Inang Kepala Departemen Diakonia Dawa Tamang. Songanima saluhut nama nami preses nado dohotu engananon nang saluhutna amanami bandita resort dohot saluhutna partohonan di HKBP kami sian Huria HKBP Peraja bandita resort dohot Pangulan Negok songoninang saluhutna situa dohot ruas ni Huria madok mauleate tu puya porus obar tu kadatapan dung periodeon saluhutna nama jalo tohonan di Huriata anggo bulahanama ima Huria HKBP PA Raja. Akamanginan songoninang natoras ni akamang padita inang padita nang majalo tohonan lasro hata jala puji tu hata alabui maruni jara dengganu launi di bagasan hahomon lasro hata saluhutna marsangap debata molo beadong pelenan namin na hurang lubi sian ruas ni Huria dot pada lalu mau makamanga kenang akan ada yang ganima kapareahi mudah-mudahan saratikan no boy hami bulhanamak dohot penedia songon Huria sababungan ni HKBP masih tanya mahita saluhutna jalan mardalam ma ulanon di bagasan asni roha selamat melayani ma diamang dohotinang padita na baru songon idok nyopuin akin bulan Januari akan sentralisasi bisa saja rundo di PA Raja kamu songoninang tu sadok Huriata HKBP nadong di pelosok nang di kota sahat hula tahonan mi ima hatas ya kami sian Huria HKBP PA Raja horas manihita Horas. Mewakili Padita Baru Majalo Tohonan upasahat kami tuang kinami Padita Haposan Cornelius Sinaga STH MA. Pinujima tuhata debata di saluhut asini rohana di hita saluhutna amanginang paluas mahami mamuka kata sambutan mewakili pandita nanang manjalo tohonan di bagasan sadarion marhite hata ni debata natar surat di Lukas 10 ayat 2 bidang donian si sabion alai otik do anggo pangula onpe elek-elek hamuma napuna si sabioni anggiat di pabor hat akka pangula tu si sabion nai marlas niroha hita saluhut na manginang hita namar pungu di son alamar tabba naposo ni debata namambuan barita nauli di sandok portibion marhite Huriana HKBP Huriana matoras nunga 160 tahun lelengna jelaganuk tahun martabba do bilangan niaka anak dohot boru ni Huriai naulo marsiajar teologia
narade mamelehon dirina gabe padita. 110 sia halak mahami padita nanaung manjalo tohonan di minggu sadarion doho di minggu nasalpu. When hundreds of churches are closed in Europe, but we HKBP by the grace of God survive. Ketika banyak sekali gereja tutup di Eropa dan di belahan dunia lainnya karena kurang peminat untuk bergereja, karena tidak ada yang ingin membaktikan dirinya menjadi hamba Tuhan, tetapi HKBP menahbiskan 119 pendeta dan 59 diantaranya pada hari Minggu ini, untuk kemudian dikirimkan ke seluruh penjuru negeri memberitakan kabar baik, kabar sukacita. Dada ala ni hagogotai, holan ala ni asini rohani debata. Mauliate ma di asini rohani debata nanaung pabakiton hamu pimpinan ni hurianami na para sangapi hami dohot huhaholongi hami di son opuye forus HKBP, amang sekretaris jenderal, amang dohot inang kepala departemen, amang dohot inang preses, amang dohot inang pandita resort, amang dohot inang pandita nang partohonan na asing, senior nami di huria, nang di lembaga nanaung gabe tiruan, na satia mendukung hami, mementori hami, asaboi tigor jalatikos parulaun nami, ulaun pakobasion nami, di masa LPP na parjolo sahat tu bagasan tikion, jalapangidon nami, jakon mahami, si 50 sia halakon, gabe keluarga besar, padita HKBP. Mauliate ma di asini rohani debata, nanaung mamilit hamu, natoras nami, na tua-tua nami, nang disude keluarga inti, nang keluarga besar, nanaung mangalehon gogo muna, dohot sude na adong di diri muna, na mendukung hami, gabi dididik, asa gabe pandita na burju. Mauliate ma di asini rohani debatana paluason akka huriana, nang di akka lembaga ni HKBP, dohot sude mitra ni HKBP nagabe inganan pakobasion nami salelengon, nanang mangajari hami asa bertanggung jawab marhado luaton, marhabisuhon dohot marhabengeton, nang di lembaga pendidikan teologia, di bapak ibu dosen nami nanang mangajari hami teologia di tiki marsikola hami. Mauliate ma di asini rohani debata nama ngalehon gogo dohot haburjuon ni roha di hamua manginang parhalado nang ruas ni HKBP resort Jati Asi, dohot ruas nang parhalado ni HKBP resort Peraja, dohot disude panitia nanaung paradehon ulaon sadarion jalan aparpudi. Selamat ma tuhita saluhutna 50 sia halak pandita HKBP nanaung manjalo tohonan sadarion ulaon nama cai borat dok terlumobi ma di era postmodern ale postmarohatta akadongan na dipatau jala dipargogoi ibana na puna huriai dohita saluhutna laho mangulahon tohonan hapat ditaoni di bagasan sada ni roha. Sibuan dame mahita di tonga-tongan ni parporangan. Sibuan panondang mahita di tonga-tongan ni hagolapon. Sibuan pakirimon di tonga-tongan ni paddelian. Sibuan barita nauli sahat tu ujung ni portibion ditiki na une doho ditiki na so une. Marsangap ma tuhatta debata. Horas. Horas. Pandit pulih pasahat kami bimbingan dot arahan sian pimpinan di Huriata marhitnya amang kadep marturia amang padita Daniel Taruliasi.
amanami do inanami haanggi do pinaribot ditodo opui kami asa kami mewakili nasida dokot sudi kami pimpinan mandok hata di bagasan acara pasahat tontohonan hapan di tahun tu 50 sia angkinami botonami sadarion parjoloma hata nami tu HKBP Jatiasi naniluhon ni inang pandita Sumihar Pursinaga atas nama pimpinan, atas nama Sandok HKBP upasatami mamauliate tu kamu di Haradion Muna manupahi ulauno salam mertambah-tambah ma pasu-pasu di kamu amang inang parhalado nang ruas ni Jatiasi suang songoni tu parhalado nang ruas HKBP Piaraja nasai toktong ukap rohamuna membuka garijaon tu ulaon hatopan ipe saya martambah-tambah ma pasu-pasu di kuriata di Piarajaon napa duahon hata nami tuhamu akka na tua-tua nami na toras ni akka pandita na baru manjalo tohonan di bagasan sadarion mauliate ma amang dohot inang ala nunga dipilih kamu yang nakon muna boru muna mangula di porlak ni di Batang sapala dipeleho kamu yang nakon munai gabi pandita mangido mahami tuho tuhamu amang inang palambasamu marohamuna molo gumodang dilehon akka anggikon tikina rohana tuhuria asa tu keluarga sahali nari palambasamu marohamuna amang inang na tua-tua molo gumodang dilehon akka panditaon rohana tuhuria nang manjou ibana gabi pangula asa tu keluarga besar muna napaduahon unang macari hamu manangyakon nasida manangyakok kami akka pandita macerikot do di kami tangyang muna asa margugo akka anggikon manurutson mangula aka ulaon na pinasahat tu nasida jala unang bakol rohamuna mamitsang nasida nang pepandita nasida wingot do sada na huarsakon tikimonding omakku moru bilangan ni halak nabarani mamitsangau tulong nabarani mandok tuau attan pandita orom pandita dung lawo mak moru mak bertinggalin nang buregar mak alani upangido kami unang ragu hamu amang inang mamitsang kami apalagi termasuk pandita nauposo molo diberek kamu adong na kumurang sian parangin nami picak kamu ala holak kamu do nabarani mamicak kami songon na tua-tua kamu natoras nami nang pe pandita kami hot do kamu natoras nami imahatakku tu keluarga saya lamar tambah-tambah ma pasu-pasu di kamu akan na tua-tua nami natoras nami saya sehat mamu lam tugajang nama umur muna napatuluhon naparpudi hata nami tu aka anggikku ibotokku na baru manjalo tohonan sadarion pertama jadilah pendeta yang jujur apa yang kita khotbahkan itulah yang kita kerjakan apa yang kita hayati itulah yang kita katakan satu kata dengan perbuatan apalagi pada zaman sekarang di era milenial, di era medsos, di era teknologi digital kita sama sekali tidak bisa berbohong. Jadi mauliate ma di obutan na jolo na mambain umpama jepek do pak ni gabus. Ada beda ni kita pandita do politikus. Molo politikus dang boy salah, ale boy margabus. Molo pandita boy do salah, alai naso jadi margabus. Boleh kita salah adik kita boleh salah manusiawi tapi jangan sekali-kali berbohong imana parjolo tonanami tuhamu songon abang muna kami songon pimpinan muna kami napaduahon berimanlah kepada kuasa roh harus kamu yang pertama-tama percaya kepada khotbahmu kalau kamu sendiri tidak percaya dan mengaminkan khotbahmu jangan harapkan jemaat mengaminkan khotbahmu. Kalau kau tidak percaya doamu dikabulkan oleh Tuhan, jangan harapkan orang percaya doamu dikabulkan Tuhan.
Karena itu berimanlah kepada kuasa roh. Kita membutuhkan dukungan dari jemaat. Kita membutuhkan banyak support, tapi harus kita ingat, kita satu-satunya bergantung kepada Allah, beriman kepada kuasa roh. Itulah yang kedua. Yang ketiga, cintailah huriamu. Mungkin satu saat kamu tidak suka kepada SK yang ditandatangani Ephorus. Kita terbuka saja. Tapi jangan balaskan ketidaksukaanmu itu kepada huria, kepada jemaat. Mungkin kau punya pikiran lain, punya cita-cita lain, tapi jangan sekali-kali balaskan ketidaksukaanmu itu kepada jemaat. Cintailah jemaatmu. Jangan pernah anggap ada satu tempat sebagai pembuangan. Dimanapun kau berada, cintai jemaat itu. Rawat sebaik-baiknya. Dan percayalah, Tuhan membuat semuanya menjadi kebaikan bagimu dan bagi jemaat secara umum. Yang keempat, jadilah sampel. 1 Timotius 4 ayat 12, kalian sama-sama kita semua tahu itu. Kalian masih muda. Paulus meminta kepada Timotius harus berani mereka jadi sampel minimal dalam 4 hal. Dan kita sebagai pendeta, termasuk kalian yang baru manjalo tokonan, harus berani menjadi sampel, menjadi teladan. Tapi dalam hal apa? Bisakah kau menjadi sampel dalam 4 hal, dalam 7 hal, atau bahkan dalam 12 hal, konkret? Kita harus berani mengatakan, dalam hal ketepatan waktu, contohlah saya. Dalam hal kebersihan, contohlah saya. Dalam hal kejujuran, contohlah saya. Dalam hal membaca Alkitab, contohlah saya. Tanpa itu, bagaimana mungkin kita mendaku sebagai pendeta atau sebagai pimpinan? Anggi itu jadilah sampel. Jadilah teladan sejak kau muda. Yang terakhir, dimanapun kau berada, buatlah itu menjadi HKBP yang paling baik. Dimanapun itu, mau di kota, di kampung yang paling pelosok, di jemaat yang paling kecil, buatlah itu menjadi gereja HKBP yang paling baik. Kalau kalian aminkan itu, artinya ada 59 nanti gereja HKBP menjadi gereja yang terbaik di dunia ini. Paling baik dalam khotbah, paling baik dalam kebersihan. Kemarin saya sudah sampaikan padamu atas nama semua kami pimpinan. Bagaimana kau bisa berwibawa khotbahmu kalau kau biarkan gerejamu jorok? Nggak mungkin itu. Itu tanggung jawab kita sebagai pendeta. Kita mulai dari diri kita. Kita mulai dari yang paling kecil. Dimanapun kau berada harus menjadi HKBP yang paling baik. Jemaat mendapat khotbah yang paling baik. Jemaat mendapat kunjungan yang paling baik. Jemaat mendapat seorang gembala yang paling baik. Dengan demikianlah, maka HKBP ini akan menjadi berkat bagi dunia. Horas. Pada deditasi yang nomor 715 ayat 1 dari nama Rede Sudi Perdita na baru Majalo Tokonan Jongjong. Martangiang mahita, ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, sasada hodo na patauhon akan naposom, na sinurum tu akahuriai,
Odo mangalehon huaso dot hamalon. Asa tarida jalalam tibul ulaon. Alani ubain na rohami marite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mangido tuho. Patiur marohan yakana posomon. Iring-iring mana sida marite tanganmu na badiai. Sai pamalo na sida mangulahon tohonanna na pinasahatmu tuna sida sadarion. Asa ture ulon na sida di bagasan huriam. Jalalam rarat harajaonmu tuliat portibion. Salehon todim na badiai mangajari do manugunogu na sida. Asa tartogihon na sida akadongan na jolma na hinokop ni anakmu marite-ite mudarna na badiai gabe mula tuho. Asa rap hami di hasonangan pasangapon ho di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari kita ulas Roma kadang padita tujulung. Tatangya koma piliata ali debata manami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut sileon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus upasat hami masian na nileon mitu hami pilihan nami tuho sajalo mai gabe uap na khusus di jolom pasu-pasu mai jalaramoti asau parasya kami pilihanon patibulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marite-ite toddim asalam hutadahami godang ni sileon-leon mituhami asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho marhite-ite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang sai pinorbadia magoarmu sai ro maharajaonmu sai saut malom ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hangoluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaor hon madamena tu todim.